Aprendamos jugando. ABC de animales. A. Ardilla. Ardilla. A. Águila. B. Burro. Burro. C. Cabra. Cabra. D. Delfín. E. Elefante. F. Flamenco. Gorila. Ding, ding. H. Hipopótamo. I. Iguana. J. Jaguar. K. Koala. L. León. M. Murciélago. N. Nutria. Ñ. Ñu. O. Oveja. P. Panda. Q. Quetzal. R. Rinoceronte. S. Sapo. Sapo. T. Tortuga. U. Urraca. V. Vaca. Wallaby. X. Sarda. Y. Yacaré. Yacaré.